Berkat Tuhan siap dibagi, pemirsa. Putu. Oh iya, di bawah apa itu? Bawah ya. Yuli, Yuli. Halo. Tisu, tisu bawa, anu. Bawa oleh-oleh. Aduh, repot, Tante. Makasih banyak. Makasih. Atau duduk di sini saja lah, karena ini ada bukan yang kedua. Ini yang kedua. Yo, ada kemudian. Dia mau kamu tahu ya? Iya. Di situ saja. Bagi dulu, Kak. Pendeta gimana? Bagi dulu. Bagi dulu, Bang. Iya, bagi dulu, Bang. Anto tante mamanya, anto. Iya. Eti, Makassar. Mbe, Eti. Iya. Mbe, ku kakak kelas tolu ya, Eti. Oh, kelas tolu, iya. Kelas tolu, semua pasti sekolah. Bisa gimana dari ini, Kak? Bisa ji. Tahu baru datang dari. Oke. Anu, mati di kiri, oh. Oh, iya, iya. Anaknya berobat, toh? Oh, iya, tante jo Papa Alika. Papa Sena, iyo. Iya, saya memang. Kiri jo, tante Marisa. Betul, betul. Tani perlu pula. Iya. Pembagian putu segera dimulai. Ini siapa deh? Pira pende tu? Angka mi. Oh, ya kita tu, ya kita bukan kum teknik nayung. Tabe, Om. Ya mo, de itu nang dia. Yan nasa. Dari mana? Yan nasa. Nagjagai. Aku sola na Jus njagai. Iya, iya. Salah satu. Nah, yang tidak bisa. Tabe. Macena mana? Oke, oi. Tanda lokasi. Sabar aku minta apa pantan tu mau apa? Hai guys. Halo. Kita akan makan siang dulu, pemirsa. Facebook ya? Iya. Kita makan siang. Facebook sama YouTube. Bahasa apa coba, no? Iya. Oke. Yang merah. Bagian belakang ini belum ada sama sekali ya? Tae bang pende. Kelompok isi harapan. Aman ya kabel, aman. Motoro' mira ta share ka? Tae' la, mambela. Iya le. Apa keren to le, duyung le? Inde tu, tu midako to. Oke. Weh, dia mau tahu sola om pemirsa. Jadi, ianna dikua ma'borong, langsung itu tu ma'borong, sisama tu tawaranna. Mana ko Papen? Aman. Male buangin Papen. Male. Male. Dari tanah Songka. Male buangin. Songka tu buangin leo. Palengan ne pala ina sampe pemirsa. Palengan ne pala sampe. Aman. Ya war tolendu jong kila lendi ko sabar aku. Masalah PKB Pak Pendeta na. Bluetooth mode. Oke, baik. Male buangin. Male, songka kalena jolo. Songka kalena. Sabar aku tu keluarga kedeng kumilendu yong. Mande kan dolo. Apa yong? Iya, betul. Iya. Ah, sembahyang. Woi, sembahyang ke? Sembahyang. Lan ma'tangnga tu ka Allah. Kitole rampo tukku dio tengnga mala'bi'mi. Belanna kikanassai tu pa'kaboro'mi sia pa'kamaseammi tontong payan lan katuoangki. Ondoreka lan tangnga-tangngana keluarga sia rapu masussa lan inan iate. O Puang, ta'pa limanna te mai pa'tondokan sia keluarga umpata'pa passimataran. Payan kumua tu mamasemi sia pa'kaboro'mi lan katuoangki sia lan tangnga-tangngana keluarga. O Puang, tolona la patarru iatu jona pengkarangan, lendui limanna keluarga moi raka nalan kamasussan, o Puang. Apa natandai sia napapayan iatu jona kamamaseammi. Anna pasakkaranni te mai sangsiulurangki sia kami sola nasang iatu jona burana padang ulendui kande kawelas. O Puang, passakke dennopa anna ma'din umbabu'tu kamatutoran ba'ru lako kami sola nasang. Tala mendadi kakurang lako keluarga, sangadinna iatu pa'kamaseammi la tontong bang palempa lan katuoanna. Passakke te mai tau, kami dupi naparang tontong serani kameranna, o Puang. Anna tarima duka kami selasa kitandai sola nasang tontong mati kalena. Lan sanna Puang Yesu ki ma'pessuangnga, o Puang. Amin. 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 Oke. Bagian betul? Eh? Bagian betul. Ah. Yo. Tong raka pa? Tong raka pa, Ben? Ah, nu buan lah. Weh. Kita punya bagian ini. Yo. Bagian apa syuting toh? Oke. Pura. Melappang itu. Biring mani melappang. Dalam army botol orang tua. Inde, pemirsa. Weh. Ini bobo, nasinya, pemirsa. Weh, terima kasih banyak. Wah, ada maro mo. Iya. Beli modalan na apa benna? Bobona pemirsa buda. Pak Pendeta makan. Siap. Oh, kumande dolo, mane kumande, mane lanjut. Oh, baru lanjut. Oke. Ko terpaksa dadu tu jatah tete pemirsa. Nalampoki opa Ben, nalampoki opa Iren nih. Weh, berkat Tuhan. Terima kasih banyak. Oke, kita makan dulu. Pemirsa, nanti kita lanjut lagi.